Une odeur gourmande de gâteau tout juste sorti du four, un parfum d'agrumes. Julien Lousteau et son équipe sont au travail depuis des heures. T'as le sirop là, le petit jus citron yuzu et tu les imbibes généreusement. Avec son frère jumeau Pierre, ce pâtissier est à la tête de Jumeau & Co, un restaurant et un salon de thé installé dans le centre de Pau. L'endroit vient d'obtenir un bib gourmand, récompense Michelin qui met à l'honneur les établissements où la cuisine soignée reste à un prix abordable. Très content, d'autant plus qu'on ne s'y attendait pas du tout. On l'a appris par le biais des réseaux sociaux. Ce sont nos clients qui nous adressaient des messages de félicitations. Donc voilà comment on l'a appris. Donc c'est une grande fierté, déjà pour nous, pour tous les quatre qui avons créé cette entreprise en famille, mais surtout pour tous les jeunes qui travaillent avec nous au quotidien. Entre l'atelier de pâtisserie et la cuisine du restaurant, 14 personnes travaillent ici. Quand Julien s'occupe des gâteaux, Pierre est au fourneau. Comme souvent ce midi, le restaurant est complet. Salut Jeff, ça va ? Alors qu'est-ce que tu nous amènes ? Oh, magnifique les asperges. Asperges, poivrade, encore les vieux radis. Ici, on privilégie les producteurs locaux et les circuits courts. C'est surtout pour déjà d'une la qualité du produit. Après, on travaille beaucoup avec les produits de saison. C'est-à-dire que là, il nous a ramené de l'ail des ours. C'est uniquement le mois de mars. Donc on va cuisiner l'ail des ours, les asperges, tout le mois de mars. Ensemble, Pierre et Julien ont à cœur de proposer une cuisine généreuse, accessible à tous les budgets, un défi pas toujours facile à relever. Ça a été l'objectif dès l'ouverture, ce qui n'est pas facile, parce qu'on fait face à une petite crise économique, avec l'augmentation des matières premières, et puis la crise énergétique, le coût de l'électricité qui augmente. Voilà. Mais on s'efforce d'avoir toujours ce bon rapport qualité-prix. Jumeau & Co est le seul restaurant du Béarn à avoir un bib gourmand, de quoi saliver sans culpabiliser.